Telespetadores, ohin Timor-Leste sei selebra Loron Erói Nasionál. Timoroan balun konsidera loron 31 fulan Dezembru sai momentu reflesaun ba jerasaun foun atu bele sai erói foun. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Iha loron 31 fulan Dezembru, Loron Erói Nasionál, Timor-Leste la'ós de'it fó omenajen ba sira ne'ebé luta ba ukun rasik an, maibé reflete mós kona-ba papél jerasaun atuál no futuru nian iha dezenvolvimentu nasaun nian. Selebrasaun Loron Erói Nasionál oferese mós espasu ba reflesaun kona-ba oinsá timoroan ida-idak bele kontribui ba progresu no estabilidade nasaun nian. Loron ne'e importante tebes, ita no jerasaun foun sei aprende husi sakrifísiu erói sira-nian, tanba nasaun nia dezenvolvimentu presiza ema ne'ebé servisu ho fuan no halo buat hotu ba nasaun ne'e. Kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasionál envolve esforsu sira iha área sira hanesan edukasaun, saúde, ekonomia no agrikultura. Sidadaun ida-idak hetan dezafiu hodi transforma inspirasaun ba asaun, tuir prinsípiu sira dedikasaun no unidade ne'ebé hetan husi erói nasionál sira. Timoroan hotu iha independénsia ne'e presiza halo tuir sira-nia ezemplu. Líder nasionál sira mós hatudu katak omenajen boot liu ba erói sira maka sira-nia servisu maka'as hodi ultrapasa problema sira hanesan dezigualdade, korrupsaun no kiak. Konseitu erói ne'e hatudu katak ita selebra, ita komemora, ita relembra hikas fila fali ema hirak ne'ebé fó an tomak ba kauza ida ne'ebé mak boot liu fali sira-nia an. Liuliu iha kontestu ita-nian ba libertasaun ita-nian rai Timor-Leste husi okupasaun Indonézia ninian. Entaun, ho ida-ne'e ba ita foin-sa'e sira, importante tebes atu aprende lisaun sira-ne'e, atu oinsá ita mós bele fó ita-nia an tomak ba iha prosesu dezenvolvimentu nian. La hanesan sira ne'ebé mak fó sira-nia vida iha pasadu, agora ita la presiza mate. Ita só presiza maka servisu maka'as, banati tuir sira-nia lisaun, i sira ne'ebé mak estuda, estuda maka'as, sira ne'ebé maka iha setór privadu servisu maka'as, sira ne'ebé mak iha setór públiku servisu ho laran, ita-boot sira ne'ebé maka jornalista servisu ho maka'as para halo kobertura ne'ebé di'ak, ho balansu, ho notísia ne'ebé loloos kona-ba situasaun ita rai laran nian hodi nune'e bele informa públiku. Hirak ne'e maka sei sai erói foun Timor-Leste nian iha futuru. Entaun, erói ne'ebé agora ita selebra ne'e, ita hetan, ita foti inspirasaun husi hirak ne'ebé mak fó an, liuliu ne'e, ita mós haree fali ba iha memória Prezidente Nicolau Lobato nian, iha dia 31, no mós eróis no mártires sira seluk ne'ebé mak fó an ba ukun rasik an. Iha loron erói nasionál ida-ne'e, mensajen klaru ligadu erói sira-nian labele hela de'it iha memória, maibé tenke transforma ba asaun prátika hodi garante katak ideál sira ne'ebé sira luta ba moris nafatin iha timoroan tomak. Hanoin fali katak loron 31 fulan Dezembru, loron ida ne'ebé nakfilak iha istória Timor-Leste, loron ida ne'ebé timoroan sira hanoin hikas ema ida, líder ida no erói ida, maka Nicolau Lobato, Prezidente Fretilin, Prezidente RDTL no Komandante Xefe FALINTIL. Tinan-tinan iha loron 31 fulan Dezembru, governu halo selebrasaun Loron Erói Nasionál ho eventu solene iha Rotunda Nicolau Lobato, iha Dili. Data ne'ebé iha signifikadu boot ba nasaun, tanba marka aniversáriu matebian líder Nicolau dos Reis Lobato nu'udar erói nasionál ida. Nune'e, liuliu líder nasionál sira partisipa hodi fó onra ba memória no sakrifísiu husi sira ne'ebé luta ba ita-nia independénsia. Líder nasionál ne'e konsiénsia ida-idak nian, nu'udar líder nasionál. Ita, para além de konvite ne'ebé iha, se ida-idak rasik tenke partisipa, tanba konsidera katak loron ne'e, loron dedika ba Dia dos Heróis Nacionais. Tanba ne'e hotu-hotu tenke partisipa, tanba iha loron ne'e maka saudozu Nicolau dos Reis mate, iha duni dia 31 de dezembro, iha 1978. Ne'e símbolu ne'ebé ke tinan-tinan ita komemora hodi selebra loron boot eróis nasionais sira-nian. Nicolau Lobato nia kombate ikus akontese iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978. Oras hirak molok tama iha tinan foun, Timor-Leste lakon nia komandante boot ida ne'ebé iha domin no dedikasaun boot tebes atu defende rai no povu husi nasaun seluk ninia hanehan. Iha tinan 2010, Governu Timor-Leste deside atu fó hanoin moris Nicolau Lobato no erói sira seluk, liuhusi deklarasaun loron 31 fulan Dezembru hanesan loron erói nasionál. Loron ne'e la'ós de'it atu hanoin sakrifísiu Nicolau Lobato, maibé mós atu rekorda eróis barak ne'ebé luta ho nia ba independénsia. Loron Eróis Nasionais mak oportunidade ba timoroan hotu atu hanoin, hatene no aprende husi istória luta ida ne'ebé halo independénsia Timor-Leste sai realidade. Ne'e mós hanesan loron ida ba ita-nia jerasaun foun atu kontinua erói sira-nia ain-fatin hodi lori Timor-Leste sai ida ne'ebé di'ak no fulan naroman iha rai-laran. Adriano Verdial, GMN.